Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto yr wythnos hon. Diolch i chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn, a boi bendith ar yr oedfa. Wel, gobeithio, ein bod ni'n dechrau gweld ychydig bach o ole drwy'r tywyllwch. Oherwydd mae'r 19 mis diwethaf yma wedi bod yn gyfnod go dywyll yn ein hanes ni gyd. Mae'n dda clywed bydd y rheolau'n cael eu llacio ychydig eto o fôr ymlaen. Gobeithio'n wir y bydd pawb yn ddoeth ac yn synhwyrol. Mae wedi cael ei ddweud wrthon ni dro ar ôl tro ar ôl tro. Ers Ionawr 2020, pa mor o'r sôn cyntaf am y pandemig hwn yn cydio yn ein byd ni, pa mor bwysig y mae ein bod ni'n gwneud rhywbeth mor syml, ond mo'n angen reidiol a golchi ein dwylo. Digon o ddŵr a digon o sebon. 20 eiliad o dan y tap dŵr, dyna oedd y cyngor yn dyfe. A fel ddwedodd un plentyn bach wrthai, reit ar ddechrau'r cyfnod clo, golchi'ch dwylo dan y tap dŵr hyd canu pen blwydd hapus ddwywaith, neu bennill cyntaf Iesu Tirion unwaith. Mi roedd un arall yn ddigon ewn i ddweud wrthai gyda'i dafod yn ei foch wy'n credu, mae 20 eiliad hefyd yw hyd canu anthem Lloegr God Save the Queen ddwywaith. Yn ymateb i wrth gwrs ar unwaith oedd grandwch gwell o lawer yw canu hen wlad fy nhadau unwaith. Golchi dwylo. Mae pobl wedi bod yn golchi dwylo ar iod yn dyn nhw.
A'r hyn wy am wneud yn y myfyrdod hwn y bore yma, yw cyfeirio at ddwy olygfa yn y Testament Newydd sydd yn ein cyfeirio ni at olchi dwylo. Yr olygfa gyntaf yw honno am y Phariseaid a'r ysgrifenyddion o Jerusalem yn dod at Iesu ac yn gofyn pam bod ei ddisgyblion yn troseddu, yn erbyn traddodiad yr hynafiad, oherwydd nid ydynt yn golchi eu dwylo pan fyddant yn bwyta bwyd. Aeth Iesu ati i ddweud hyn mewn ymateb i'r cyhuddiant hwnnw yn erbyn ei ddisgyblion. A wy am i ni wrando'r Elin yn darllen o bennod 15 o Efengyl Mathew, adnodau 10-20. A dyma'r darlleniad, dyma mateb Iesu i'r cyhuddiant hwnnw yn erbyn ei ddisgyblion. Galwodd y dyrfo ato a dywedodd wrthynt, gwrandewch a deallwch. Nid yr hyn sy'n mynd i mewn i enau rhywun sy'n ei halogi, ond yr hyn sy'n dod allan o'i enau, dyna sy'n halogi rhywun. Yna, daeth ei ddisgyblion a dweud wrtho, a wyddos fod y Phariseaid wedi eu tramgwyddo wrth glywed y eiriau. A tebodd yntau, pob planhigyn a phlanodd fy nhad nefol, fe diw reiddir. Gadewch iddynt, arweinwr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwen rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Dywedodd Pedr wrtho, eglura'r ddameg hon i ni. Meddai Iesu, a ydych chwythau'n dal mor ddiddeall. O'n i welwch fod popeth sy'n mynd i mewn i'r genau yn mynd i'r cylla ac yn cael ei yrru allan i'r geidi. Ond y mae'r pethau sy'n dod allan o'r genau yn dod o'r galon, a dyna'r pethau sy'n halogi rhywun. Oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, piteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sy'n halogi rhywun. Ond bwyta a dwylo heb ei golchi, nid yw hynny'n halogi neb. Sbosib i ni gyd wedi cael ein dysgu ers yn blant bach pa mor bwysig mae i olchi'n dwylo cyn bita bwyd. Nawr mi roedd hyn yn fwy pwysig fyth nôl yn y ddiau Iesu Grist, a dim byd i'n neud ar coronavirus. Mi roedd cyfraith Moses yn cynnwys nifer o ddeddfe ynglyn â ffurdeb seremoniol. Mi roedd hi'n bwysig iawn yn ôl cyfraith Moses fod pobl yn cadw'n bur ac yn lan. Dyma pam yr oedd clyfydau, er enghraifft y gwahanglwyf, yn cael ei ystyried yn aflan. Neu os fyddech chi'n cyffwrdd â chyrff anifeiliaid neu bobl oedd wedi marw, fyddech chi'n sicr yn cael eich ystyried yn aflan. Ond yn ogystal â tynnu sylw at yr aflan, roedd cyfraith Moses hefyd yn rhoi arweiniad ar sut y byddai rhywun yn gallu cael ei buro. Roedd modd cael eich puro drwy aberthu, drwy olchi a thrwy deunellu. Ac roedd yr ybiaid i ddewig yn ffyddlon i'r lythyren i bob manylun o'r deddfe hyn. Fe ofynodd gwrthwynebwyr Iesu iddo fe. Pam nad ydw i ddisgyblion di'n dilyn traddodiad yr hynafiad, ond yn bwyta'i bwyd a dwylo halogedig? Mi roedd ymateb Iesu i'r holl ddefodau dynol hyn yn syml. Fe ddwedodd wrth arweinwyr cryfyddor i ddewig y ganrif gynta, da y profwydodd Eseia amdanoch hi'r agrithwyr. Fel y mae'n ysgrifenedig, y mae'r bobl hyn yn fan rydeddu a'i gwefusau, ond y mae eu calon ymhell o ddiwrthif. Yn ofer y maent yn feddoli, gan ddysgu gorchmynion dynol fel athrawiaethau. Hynny yw, yr ydych chi, meddai Iesu, yn anwybyddu gorchymyn Duw i chi'n glynu wrth draddodiad dynol. Ac fe yma tebodd Iesu drwy gyhuddo'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion o lynu at draddodiadau yn hytrach na gwrando ar air Duw. Fe gyhuddodd Iesu'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion o rando ar ddadleuon a thrawon y gyfraith yn hytrach na gwrando ar air Duw. Nid yw dadleuon dyn yn medru bod yn sail i grefydd.
Nid yw gwir grefydd yn rhywbeth sy'n tyfu o feddwl dyn. Rhaid bod gwir grefydd yn dod o wrando a derbyn llais Duw ac nid o ddargyfyddiadau dyn. O ddyn y mae traddodiadau, o Dduw y mae'r gwirionedd. Pethau o wneuthuriad dyn ac nid Duw yw traddodiadau. Nawr traddodiad oedd golchi dwylo cyn bita bwyd, rhywbeth a greuwyd gan ddyn. Yr hyn sy'n bwysig i Dduw yw calon lan ac nid dwylog lan. Calon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lilyd los. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Nawr te, i ni'r Cymru'n hoff iawn o'n traddodiadau ond i ni. Ac mae'r traddodiadau'n bethau da. Mae'n bwysig ein bod ni'n cadw traddodiadau ac yn parchu traddodiadau. Ond un peth yw traddodiadau, peth gwahanol yw traddodiadaeth. Fe werthfawrogwn draddodiadau, ond pan bod y traddodiadau'n troi yn draddodiadaeth, i ni mewn trwbl. Os yw traddodiadau'n rheoli ni ac yn ein caethiwo ni rhag symud ymlaen, mae hynny'n golygu ein bod ni'n gaeth iddyn nhw. Mae hynny'n golygu bod y traddodiad wedi troi yn draddodiadaeth ac yn ein caethiwo ni. Ac ynghyd destun eglwysig, mae'n bwysig ein bod ni'n gwahaniaethu rhwng y pethau a greuwyd gan ddynion, mae modd torri'n rhydd ohonyn nhw, a'r pethau a greuwyd gan Dduw, a mae galw arno ni i lynu wrthyn nhw. Yr hyn sydd yn eironig yw tra bod y cyfrifoldeb am olchi'n dwylo yn angenreidiol er mwyn ceisio atal yr haint rhag lledu, mae'r term golchi dwylo hefyd yn idiom y byddwn ni'n ei ddefnyddio i ddisgrifio person sy'n pellhau o ddiwrth gyfrifoldebau arbennig. Os yw rhywun yn peidio chymryd cyfrifoldeb mwyach, fyddwn ni'n dweud i fod e neu hi yn golchi'n dwylo o'r cyfrifoldeb hwnnw. Ac mae digon o enghreifftiau yn y byd o bobl sy'n golchi dwylo o gyfrifoldebau bob math. A dyma ddod at yr ail o'r rygfa wy am sôn amdani'r bore yma, sy'n ymwneud eto â golchi dwylo, ond sy'n yn ymwneud yn arbennig â pherson sy'n golchi i ddwylo o'i gyfrifoldeb. Peilat oedd ei enw fe, a dyma'i hanes, ac Melin yn darllen y tro hwn o bennod 27 o Fengil Matthew, dedfrydu Iesu i farwolaeth. Ar yr wyl roedd y rhaglaw yn arfer rhyddhau'r dyrfa, un carcharor o'i dewis hwy. Ar pryd hwnnw, yr oedd carcharor adnabyddus yn y ddalfa, o'r enw Iesu Barabas. Felly, wedi iddynt ymgynnyll, gofynnodd Peilot iddynt. Pwy a fynnwch i mi ei rhyddhau i chwi? Iesu Barabas, ynte Iesu a elwyr y Meseia. Oherwydd gwyddau mae o gen figen y traddodasant ef. A thrawydd Peilot yn eistedd ar y brawdle, anfonodd ei wraig neges ato, yn dweud, paid a chael dim i wneud ar dyn cyfiawn yna, oherwydd cefais lawer o ofyd mewn breuddwyd neithiwr o'i achos ef. Ond perswadiodd y prif offeiriad a'r heineriaid y tyrfaoedd i ofyn am rhyddhau Barabas a rhoi Iesu i farwolaeth. A tebodd y rhaglaw gan ofyn iddynt, pryn o'r ddau a fynnwch i mi i rhyddhau chwi. Barabas, meddant hwy, beth ynte a wnaf Iesu a elwyr y Meseia, gofynnodd Peilat iddynt. A tebasant i gyd, croeshoelir ef. Ond pa ddrwg a wnaeth ef, meddai yntau. Gweiddasant hwythau yn uwch byth, croeshoelir ef. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa a dweud, yr wyf fi'n ddieog o waed y dyn hwn, chwi fydd yn gyfrifol. Ac atebodd yr holl bobl, boed ei waed arnom ni ac ar ein plant. Ar ôl tair mlynedd a hanner o bregethu,
Mi roedd Iesu'n gwybod bod ei amser ar y ddaear yn dirwyn i ben. Ar un noson olaf, fe ddaeth Iesu ei disgyblion at ei gilydd i ddathlu gwyl y Pasg. Ar ôl anfon Judas i ffwrdd, fe sefydlodd Iesu ddathliad newydd, sef swper yr arglwydd. Roedd gan Iesu lawer i'w ddweud wrth ei disgyblion y noson honno, ac fe rhoddodd o'r chymu newydd iddyn nhw i garu i gilydd. Roedd pethau ofnadw ar fin digwydd, ond fe ddwedodd Iesu wrth nhw am beidio a becso. Gweddiodd yn dair dros nhw. Yna fe wnaethon nhw ganu salmau a mynd allan i dywyllwch y nos. Yng ngardd Gesemane, penluniodd Iesu a gweddiodd o weilod i galon yn do. Cyn bo hir, cyrhaeddodd criw o filwyr, offeiriaid ac eraill i'w arestio. Dangosodd Judas i'r milwyr pwy oedd Iesu drwy fynd ato a'i gysannu. Ac wrth i'r milwyr rwymo Iesu, rhedodd y disgyblion i gyd i ffwrdd. O flaen uchel lys yr Iddewon, fe wnaeth Iesu ddatgan mai ef oedd mab Duw. Barnodd y llys i fod yn eog o gabledd a'i fod yn heiddi marwoleth. Llusgwyd Iesu ger bron y llywodraethwr Rufeinig Pontius Pilat. Er nad oedd Pilat yn meddwl fod Iesu'n eog, roedd Iesu yn nwylo'r dorf a oedd yn gweiddi am ei waed. Golchodd Pilat i ddwylo o flaen y dyrfa, gan ddweud nad oedd ei'n eog o waed Iesu. Golchi i ddwylo o'r cyfrifoldeb yn llwyr. Tybed ydy ni yn eog o bryd i'w gilydd o olchi'n dwylo o'n cyfrifoldebau. Golchi'n dwylo o'r cyfrifoldeb a throsglwyddo'r cyfrifoldeb i fobl eraill. Pan fydda i'n meddwl am Pilat yn golchi ddwylo, dyma'r ddelwedd sydd yn dod i'n meddwl i. Ac os nag i chi wedi gweld y ffenest hon o'r flan, mae'n werth i'w gweld hi. Ffenest liw yw hon sydd i'w gweld yng Nghapel y Nant yn Hydach. Ffenest o sodwyd yn wreiddiol yn y capel lle ges i fy magu yn Eglwys Hebron Clydach. Ffenest yw hi a rhoddwyd i'r cof am y diweddar barchedig Gareth Thomas. Oedd yn wynidog arno ni fel teulu, fel nifer o deuluoedd eraill am nifer o flynyddoedd. Mae'r ffenest yn seiliedig ar y bregeth a bregethodd yng nghyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr, nôl yn yr 80au. Ac fel ych chi'n gallu gweld, mae'r ffenest ymlith llawer o beth eraill yn portreadu Pilat yn golchi ddwylo. Ac yn ei bregeth, mae'r parchedig Gareth Thomas yn dweud ein bod ni fel Pilat wedi golchi'n dwylo o'n cyfrifoldebau ni tuag at gwahanol heinau o gymdeithas yn lleol ac yn fyd eang. A mae yn enwi'r heinau neu'r bobl hynny, ac maen nhw'n gweld fy hyn yn y ffenest, yr Iddewon, yr Indiaid Cochion, y dyn gwyn wedi dwyn eu tir nhw, y bobl ddion a'r frwydr i ddylai apartheid, a Chymru hun a'i hiaith, a dyna'r Welsh not yn y ffenest. Fe welwch chi wedyn fod cadw nhw amgylch y bobl hyn yn y ffenest hon, wedi caethiwo gan y gadwyn, a nynne fel Pilat wedi golchi'n dwylo honnid ond. Fe welwch chi hefyd os edrychwch chi'n agos ac yn fanwl, fe welwch chi'r groes yn torri drwy'r gadwyn. Y groes yn rhyddhau. Pilat yn golchi dwylo ond Crist yn achub. Asmon ni'n cael ein galw i olchi'n dwylo'n cyfrifoldebau ni tuag at ein cyddin. I ni'n cael ein galw i gyhoeddi cyn y dŵr Iesu Grist, i ryddhau'r rhai sydd yn gaeth ac o dan orthrwm, ac i beidio rhoi'r cyfrifoldeb ar ei ysgwyddau bobl eraill. Ac mae'n werth cofio hynny, wrth i ni geisio am dopi ar hyn sydd wedi effeithio ar ein byd ni dros y deunaw mis diwetha. Wrth i ni geisio ddwyneb yn wyneb a'r cyfrifoldebau sydd yn ein wynebu ni o gynlyniad i effaith y coronafeirus sydd wedi ara fwyta mewn i fywyd ein byd ni. Mae gennym gyfrifoldeb moesol a chrisnogol yn dosau.
Ond mae yna ironi yma hefyd yn does. Y ffordd orau o beidio golchi'n dwylo o'n cyfrifoldeb yw drwy olchi ein dwylo am 20 eiliad ar y tro. Dyna'r peth cyfrifol i'w wneud. Gadewa i'r gosodiad hwnnw gyda chi. Diolch i chi gyd am wrando. Gweddïwn. Arglwydd grasol, fe ddes di ato ni yn dy fab Iesu Grist i ymlygu dy gariad a'th dosturi tuag at y blant, i sefydlu dy deyrnas ar y ddaear, i'n galw i fod yn eglwys i ti,
ac i osod arnom y cyfrifoldeb weiriol dros y fyd ac i wasanaethu'n gilydd yn denw. Dysg ni arglwys i ti weddio ac am beth ei ofyn ac i ymddiried yn dygariad di. Fe reolwn heddi arglwydd ar anycleifion a'r cystuddiol a'r sawl rhyddhebobaeth am wellhad. Fe reolwn ar han cartrefi a theuluoedd y rwygwyd gan drais a'n ffyflondeb neu gynnu. Fe reolwn ar han y tlawd a'r digartre, yr rhai sydd heb neb i'w hamgyleddi, ar han y ffodiriaid a'r niwynog, a phaw sy'n dioddef o achos trachwant eraill. Fe reolwn ar han yr weinwyr y gwledydd, a rhai osodwyd mewn awdurdod dros eraill, ar han pawb sydd yn ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid, a phaw sy'n ceisio heddwch rhwng y cenhedloedd. Ac fe reolwn ar ran yr eglwys ledled y ddaear, a chynnu lleidfaoedd y bobl ym mhob man, ar ran yr rhai sy'n cyhoeddi efengyl Crist ac yn arwain eraill i fywyd newydd yn ddwef. Arglwydd na foed i ni olchi'n dwylo o'n cyfrifoldebau. I ddwylo di, Dduw Dad, y cyflwyno'n ein hunain ein gilydd a'n gweddiau, gan ofyn i ti ein defnyddio i gyflawni dy ewyllus ac i estyn dy deyrnas, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein diledion, fel y myddwn unna i'n diledwyr. Ac yna arwain ni brofedigeth, eith i'r gwared ni'r hag drwg. Canuseddo ti o dirnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni am yr oedfa heddi. Tan y sir nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.